broadcasting na nyingine nyingi. Zawadi zitakuwa kemkem kama vile t-shirt, miavuli, water bottles, vinywaji na snacks, na washindi wawili watapata trip kwenda Masai Mara. Mzazi, mpe mtoto wako na nafasi hii. Piga simu kwa nambari 0714386594 ama 0714915354 kwa kujiandikisha. Kumbuka, michezo hii yote itakuwa live Ndizi TV kuanzia saa 5 hadi saa 10 jioni. Hafla hii ni kwa ushirikiano wa Camel Park Adventures, Ndizi TV, True Foods, Choco Primo, Zesta na KCB. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Sharagire Isato chiabono botuko monchomo ligereryanga kena ngo kwaligania SMS ya mungana Amayia nyaro kumanyigati yari tabereto kwaliganiria kurose mambia yarenge ntambe goika Chinsa chigabono chiabono margobali tukaligaria Jumatano sariki kyanda umutinyo gatano gatatu umwaka bwekiri bubere na 2023 na mange habereka okolekana ayo asiri bwango chiko sansa murane na gokumanya buna bali kibaito babere bakiyasangire kuro chinkongo chonsi hime na isiko yorogongo rwa Gusii nyirono muwaziri wo ime kithura kindiki aniga kwanere igoro ya Worldcoin eyibono yaba kegotunani wane serikali moncho muligento cyo kumanya sobime egikererwe kabosi bwe bunge elikonyara gukwanira engane yobo gobotuko bwo kyalero obasoka no mutindi ni gone ke Chinsa ya moja cha daraja moja imeye county ya Kisii angane skuru ya Kisii National Polytechnic eyibono yera bantu gosiria obogima bwabo tobasokwe buna oboyi bwakolekana se kanisa ya St Catherine Iranda ase ward ya Nyakoe ayu amona enda mange tinanseke ngomanya senchira yobo ikrano boigonto chikoligereria anene igoro ye enkwana ya chakabeni tukolia lero gati ensemerio kwameria serikali na boigobono ne serikali aseli tukolia lero bono yabagekura unomore we kyamakalikia we pa Steven Kalonzo Musyoka ayungati yali tochweka manya senchira yobo ikrano gendra gotobwati agotera ensemeria mtandao nsemo ya Facebook Ndizi TV News Digital na begensemeria YouTube na bogotana buna Ndizi TV News. Olito kubwatira nere gwetira somo no bwimanyiriri gakoro kwa Joshua Auta iritira nenchenkoro kwa Vincent. Onyancha gotoko chake mesa ya mangana Isato chiabono botuko anekurwa se ward ya Nyakoe meye county ya Kisii ase kanisa ya St Catherine's ejibona gotoka Chinsa mochiranda obo ibini go bwakolekana botuko bwo kyalero abwasa abantu batamanyiri basagane kanisa yuna ko ibye bintu byetaniti enusu milioni nigo chinga kechio omokonyi bomugambi anekurwa ase ensemo ya Nyakoe anyareka kubolia abantu ko ene kibuna nkubwatana barasobeme na nigo chinga kichya gikiriye karikyo bwebi ekibono gyakolekana obutuko bwo kiralero omuliketo tipona sanya na ekirana senseme yona gotwaliga roboti rokubwatia nigo ba muichano monene asaba gwatani abe kanisa yekelisia gechenu gya St Catherine Iranda maiga yabantu batamanyekanitigo saga na ekelisie kwe obutuko bwo kiralero asebanya arete ko ibebinto aho ebibabeire bagotumeka koine kyaywe no mokonyi bw'umugambi bw'ensemeywe Charles Oyaro mambia ana reporting kanisa yetu Iranda Catholic Church yabuniwe n'abantu batamanyiri na ine bintu ibinge ya Gusii bimwe kuko tumya asa mu sasa na baona speaker inye jairo gasi liko nyo bakross mu fate ndagira musibaira baira ibikwana biko to kwane kanisa mali public address complete gona baire binto bire more than 700,000
gusangana begino bensemeywe nigo bagikeria gekore kyubororo ase baerera buna banyarire kwerwanirira asenga kientambe elio kwenyorera ebintu ebyo nigo boigo baineke buna nigo bono bugimo bokongete eyibonera chikubairera egasi enkongu goche kubigora naende endo yo kabato tikerete no musarabo Yesu ne saju ya Bikira Maria na Yesu ngona baraligesie bana lende tokorage kole kiara to gotebanga mbobe bago tokorera gakibinde bitwarura atambe anene buna sense moye kwaya nigo tuerinete tugachanga mpaka tugaikera chibasa na bakristo baito bagatugwate cia somo yo bugwanja tukanyore kinande kitogotumeka oni gaba tuiraniri magega kere gento nigo bairete titubwate asitogo chakera nabona bono uchumi ya kongire iga gocha goikera kurwa setu konya tuikeire na kongu akingo sabanga manyinga Yesu Kristo bari bairete abakune abasambe banyara ko baba goituiraniri ebintu ebyo elitoka endereri mirimo ya Nyasaye mutu boigo niga basaya baboriwe gokorega cia magokabo elio kwenyorere ngere yabo yakera lituko likalio koiba korwa ase ebisasimero Jebuno mwaka bono segorige gabachukuru abana babake tigabanje kuira na gokorega ciabo egera banyore ibintu byabo na yamako namaragiri bakurushia aje gotosoba kemijisi tumenyete tigabanje gokorega cinyone yamagoko banyore bese yabo na bakoreki bekorere ebe na abana baito abamuraba bake abagukirirana no bagaka nanda abantu basete maiga mbagiye gukora bamanyite kuri ibintu bine bikokorekana tuasabire ka kiti abagende mugundo tika bakwenda baligie gasi amaboko mechengo bakore kubwa guchugusarie kuiba kusekerise kia Nyasaye ana marigereria manene obo tukinigo bwachakire bene koene kianga abo bakorete gekoro ekyo babekirwe byara so ntogenda takoro chungusu manye bari bakorete ibintu ebyo lakini ko matinga abantu bari kurware bachokora bwalibo abantu they are from within and we want to the gods sagata kaso nyombe elio musasiroti paka alitali mali asikushye ibintu ororo akorete bobe igana samu abiri number 1 n'ebintu ebyo tigabirani omuchano monene nabutigarite kororekana asababwatani bekelisede chenugia St. Catherine Iranda maiga yabauli gososo butuko bugukira lero na kuiba ebikwanero kurwa ase kanisa ase bono bagikire bororege konekyo na kwimurungania na nigo yabaire bire bitambe mono goche konyore ebikwanero byo oikera bono igati bamanyetinga nindi nande baranyare gutwara ogusangerere kuranyare kuba ebikwanero bunebyo eri bagendere kurandia enchiri nigo baruroko bule kwa bene garokende oliole kuibwatirania no musalio boigo anyare gwesokia na kurania ebintu ebyo ni ya kubasira asokurandi enchiri iyo monene kuripoteria egataseni kia Ndizi TV korwase kanisa ya St. Catherine Iranda egotoka emeye bunge ya kitutu cha sauti meye kaunti ya Kisii elitalia nendipon asanya Mbia muno homuri kito dipona sanya sorobochi rwa senchira yobo ikirano moncho muligere mugotigana na yoto mulikira lyabaka okolekana sobo tuko bogia lero obasuka no mutindi nigo okolekana Chinsa mochiri chia daraja moja egyo gotoka ime yo mocho bosongo maega jega lyemo gede chisimiti kurwa somo cho Nairobi yabake gosirio borosom ane angene skuru elia ya Kisii National Polytechnic na koerera gochituma mara hange chigari chega kirembarabale na sensemo ya daraja moja abantu babere nigo basiru mabwabo kubwatikana obasaka no oyo obako okolekana gati bali basiri obwabo ngamono montere babwegali yo nemebere yabo negega chire asenkindo nyagete ya Kisii Teaching and Referral Hospital omuliketo ndemo Steven na ikirana senseme yo na gotwariganira roboti rokobwatia obo tuko bwo kera rero Chinsa isano na ibere chia mambia negegari na yabo boretie simiti koru Nairobi yasirio boroso na gutuma gatie chigari ne biragita byarengase Kenyagie para mbarabare ne skuru ya Kisii Polytechnic koirera babere gosiria magimabo ono no baso kana bobe tega iga oba mindo babe no ba nyari to gosirio bogima karu Nairobi buya kare getega daraja moja na begari yasire tio boroso koru Kisii school ababe tega gutuma chigari iga boigo na babe tega gosirio bogima au bonsi babere bakumusani oyo yo maimo getikororo abanyene chigari chia tuo mwani go bagendrete ko barasara banyora
asama tukabwango iga nige mibasukane mengi echigari yakorekanire nsemeyo erange na daraja moja asichinga kichi nyinge nechigari chigosiri oboroso onyore kabisa mutinyo kana itariki yarenge 25 egari nyarute uraga igaito mumoya mabwe pigipigi nsaga iga mutinyo yo kasuka kama tukagenda makena ande gari ende tura chikarugura ibere chigatuma nande gaga abu abasicyatuma na rero umujando ina ndobere butuko wo gukira rero yarenge saa 7 iga egari yarugura igwate simiti break yabora yatume bire gitane chigari chinde cyarenge iga bono njege tudanyara goteba epare yabere mbe kurugura iga. Yeah, my name is Jeff from Muntinkris. This is where I come from, but this place has been very consistent with the accident. More especially at this point, almost last month, we had an accident here. This place has been an hotspot of accident. More especially those people who are parking here at night, they are so much risky. So meaning, this place should be considered and be made nicely for our users. So our traffic officers should be monitoring people who are using this road. Must play this heavy trailers. Abamenyi n'abarundi asensemeyo nigo baburirie serikali kubeka emiroberi erakiana ni emibasukane nsemeyo wetera kubeka chibuobi chia para kugarie para kubeka ebyorokererio gatie chinchera chinde nandi ki sign post chibe kuti nyinge gotirimboka gaiga chikwara ati abantu bechigari chibateringe para kuruguru gaiga igere para ebwate gatirimboka kere kenene egere umuntu nyara kwengeji ebigias ekera gutirimboka nalio muchando iyo umanyanga kigo chimata gwe pare siko genda na abare tari yagia so abantu baba kera be para they must do something or else pare yaita abandi oroje bano muchando gokoba back to back matuko tari kwera medingi tari kwera ebere muchando toranyara koba gokoba. It is a main highway, but as we have seen, but this road has photos on this side from Kisii school, that corner this way. This should be amended by the way. Jina yako sabe serikali nyara ko tokonya pale ya beirembe nandake masababe ga kole kana saya iga nge jobono nge to koligeria saya tali asaragia aiga na sense moye pale na nense moya Kisii National Polytechnic abaso botuko kera lero mwaso no banya ko bakora kana nense meye wera abantabere ko siria magima basaba menye bense meye waereire buna magima manga yare ko baka gusiri kwa sense meye tole asana baborire kiombe ya Kenya National Highways Authority Kenya waisaiga tina kware kiburanya de ko gari ye pale ya sense meye oirira gokonya na gotoria magima ya banta bange ko reporter ya Ndizi TV ko rense meye Kisii National Polytechnic e county ya Kisii area tariane Ndemo Steven Biya muno mulikito Ndemo Steven sorobo chururengeta mangana makweli mwanchu mulikeriba igototikana samangana harengeta makweli ko ikase kaunti ya Nyamira wodi ne ya Nyamaiya nigo gati ya barayikurwa serikali ya kaunti ya Nyamira bagendete gotuma magombo gochia senka yo mwemsebe wodi ya Nyamaiya lejo siemo oyubona bakagusiri kumabwaye anaso kubwatira nigo no basakano bwe Chinsa mu kirichia mayimayo nabo bakora wa no konyi bo mu county commissioner ko Nyamira South Florence Abunga ni gobono bate birebuna basiriyo murayo bwatamaroro uno muri kito kurwase county Nyamira Jobuma Angi agotomanya nigo abarai ao na bamenyi be kaunti Nyamira bagendete kurwa amagombabo uchiasenkanya gusira oyolenge umuteneneri bwabange asebunge kaunti Nyamira na boigo omo MCA be wodi ya Nyamaiya Elijah Osiemo oyobeteka gusiria obugima bwaye ase umubasukano bwe para ndiegara twegunga onyorira accident endo sirire na botora affected sana abarai kurwa segetago kyoborendi inse county enke Nyamira South ase wodi ya Nyamaiya ere eyemo yabo bakora uno mokonyi mu county commissioner Florence Obunga omo SEC Onyamaiya Tom Odhiambo omugambi West Mugirango Momanyi Livingston mbara abagambi n'abakonyi babo ase okoremia enka nyagosira egotoka asense memarara ebunge ya West Mugirango county Nyamira. Tulionelea tuende tuone familia yake, tuongee nao tukiwa na DCC ambaye ndio wamefanya kazi kwa ukaribu sana na DCC.
So in Nyamira South, we have 5 wards, Nyamaiya being one of them. We have lost a leader. We also want to say sorry to the people of Nyamira South sub-county because we have lost one of our leaders. We have worked very well with him. In fact, we will remember him for having done a lot of things to us. He was always reachable, approachable, and is somebody you can trust. Enseme mugambi West Mugirango Livingston Mumanyi nakwanera chinga kichomwerio ekibasangete n'omurayoyo namagendro konyora arobeiri gokora asate banigo basirilie omurayi bw'engencho mono matuko konyora tararanga tatu gatotarengenere ari Kenya Industrial Estate twagosole tugatigana so tiria garoto egunga onyora accident endo sirire nabo tora affected sana abo toroje twarusirio omonto ja gotokonya ikiara konyoro bekiro meroberio wansire getinya mayaga yansire kuri morosiri ugodeje para byaga amache rosiro extended kur marana kuchimate getari igabwate ebirangerie bya byokorosie egwoteye egwenerera kini nyasaye omonacherere asobwamo mbate bambale no gwichana okonene ase okomusiria omurayoyo na gotoma engora yabo gochiasenkanya gusira na bonsi bakuniro no gusira kwaye niyo ngoteba pole esa abantu banyamaiya ward korusi mumrole omuke ole young and dynamic. We say pole to the family of Thomas Osiemo. Pole sana yona batubwatu kumisana togotebie family yabo pole mwaka Thomas Osiemo no monginoye aba ne amate yawe yose. We are sorry as national government officers. We want to say pole to the people of Nyamaiya ward because they have lost a leader. We also want to say sorry to the people of Nyamira South sub-county because we have lost one of our leaders. Ginko reporter ya Ndizi TV Kurwase County Nyamira, Job Maangi. Biamono molikete Job Maangi Kurwase County Nyamira hane kurwa Chinsa mochia Nyamaiya abagoto kutumengora gochia senka yomwe msibe gwodi ya Nyamaiya bairi nabasani. Gotigana na yuno mwanchu muligere tumulekera ngo Chinsa mochinde Kyogoro ase bunge yubono kutoka se county ya Kisii Nyaribari chache amenye kura nseme ni kubagenda tekwe murunganikira gaso gote abuna he ubi nige kolento nseme yuna kumuroro gati yeri yakoleto ronga munichi chuba kurwa sinya getale egento bayichane na gote abona baobareire obogima bwabo anene asenseme lyobo cheno egento bate ni chichube chikumurwa nseme ni gochirere koleta gati ya marwire woni kubagania sector yobo cheno nanne kurwa serikali ya county ya Kisii kumike getambokero na kurwa chichuba chia rokane kumurwa asenseme yo ya Kyogoro omulikito kurwa nseme yo Josephat Amisi no roboti ura senchera yoboime nase epara enene yokurwa omochiboge mbogo chia somo chobosongo barabare nechiro ya Kyogoro ase ubi yanyare kwabage ko imurwaroro ase gikabono yairere abamenyi bo mu Kyogoro wesokia ndakogikeria abagendrete ko bakwimura eubi yo yekorokana nechichuba chenya gitari naboigo anene obocha bondo bokonyara ko babokorosigwa ase enyagitari echiamani ya nyumba 10 ekenyoreke kya Kyogoro ibwa go Kyogoro tuwakumiri kwa rachichuba chinyinge sana chia Mario au mwire nsaiga toma etimba riba komora Mario tankuru kuru mandera isago tukuru Kyogoro yoto kumetie chichuba chikomuru para chene gitari wana tutama etinga ngi bakoleteraga iwe para stokolisi nani kyomba na bana no bagweta nechipamba zichonza bano batabu bakatarata Kyogoro bo batabu bakobekandira igo igombo besana Goikabarusie kwendo bachabu abamenyi abo nigo batebire ubiye koimorwa anene asene soko ya mache naboigo abamenyi benseme yo asibagere tuko bakolisia kiombe cyabo naboigo abana abange abake kinga kibakogenda echi skuru nigo bagwetera asenchire yo asobo cyabo nyali tuko bokoimorwa ikiagara abantu baito no bakunywa mache roshega bara basigusaria baleta amatara mabe
joborwira amabesana bali bakomora rende gikibeji lakini tokorora gikibeji ne cyanya gitari cy'amaryogo na kikikomoruga ipara akitokonya no tugurisi cyombe ibintu binge bicabu cyombe cikuri kera abana baitongweta barega ibintu bye biratanyenya no intu abanyana abana nabo bagweta icuba cia umurumusa bono nigo abamenyi abo baburire bari bagenda tuko bagotuguta igoto eyogagu anene chinga kichabutu kwanyara ko bagotiga abo igoko boria obotenerwe county ya Kisii anene section bochenu kweneke buna banyara ko bagoikira na sayo abo igo kurusie goteyo na koirera igetambukiro bande bonse baranyara ko bagotoka nelimocho ekanene mono sana otoko tabanga bali bakomora se koimo kerigo ke kambo kereke besana batige komura chitube chikorurero ga akonya moto ruseri gaiga kiari kenyoro ke sali gitensa paro bakapamba sicha bana no chiri chipara yu one ke ninki baga toletera gaiga akimba tiga barusio bachagwo bonsa ige serikali tokonya gaki tiga barese bakoire binte maiga taseni kia Ndizi TV gokora omukia bono asa matukabere eligo ikera anene omo public health officer ime county ya Kisii zitaranyara kwa bachikoleta matundande kurende kubatekana roboti rwanyalta kwa bokorwa ase obisi yo igorwa tebire buna nigo banyolire oroboti igoro ya eubiye gereta kwa bayikoimorwa asensame ya kiogoro nabo igo nigo bachakire meroberio kwenekia buna obochabu banyare kwa bokorosiwa nabo igo bali baranyara kwa bagotoka na mamocho banyara kwa bakoirerwa igetambokero kelichiko kuripoteri gataseni kia Ndizi TV kuru mucho kiogoro yogotoka ime constituency ya Nyaribali chache ime county ya Kisii eliterane Josephat Amese Mbia muno mulikito Josephat Amese soroboti rwa senchera yoboikirano gotigana yono mwancho muligirire bunenchera moyo konyara gokini amangana rengeto bonchera na konyara gokini amangana yo sector ya bodaboda nigo abonchereria ane bono bali bakwebwatirana sensemeri ya bodaboda kuro Chinsa mochianya kwena mugumuri tukulia robaigulira na gocha kibene sako eyo bono batebire gochikonyara kobakonya na konyara gwekinia soko egenderia ekero bagendereto no bonchereri bwabwe sake yubono nigo banyaire osebanyaire buna nyakoe umugumo transporter sako ejibatebera chigokinia nonye nabasaye bali bakwebwatirania asamangana yo bonchereria bwa boda boda muri Kito Frida Kerubo naikirana ase okigoro gwesake yo nagotwariganira roboti rokubwatia abonchereria ba boda boda nigo babekaniramo na guchaka esako asoko gacha enibo yabo eligokonyeka amatukabosio usanga no munyakerogo Boniface Nsongo nigo aerera ekirenge kenene yesake yo aselitukolia rero baba koyesio lya bene rero nigo twabwate koronchi esako yeito yanyako mugumo kurutwa kanyejagete yakoliro mwaka twakolira amange kurutwa kanyejagete kosebu singi 30 akabona igatwa chire singi 40 etotagete kosiri obotaka kurwa se boda baito ikiagara ntua baine toka chikura chiarenge ndoje toko nyumna boda na mama mboga bona tuamuire goitene na tweka banyana toigoire sako iye ko chikotokonya ko chimambia Tinga kiecho boigo nigo baerera obokoreri bwabo na alia balengete goikirania amatuko abosio boigo nigo abasaye baborigwa gochaka kogacha enibo yabo elio kwegendereria esake yebunero iga yachira atua ere ntambe nebwato mogondo nebwato bisi equipment jiri chigane irie nebwate computer nebwate birogo bona esekia matoro chiko chikogora already ntobwate chipigipigi bere chiko sabu aiga buna etura esako yeito igo gochiko boine kale jabarundi baita balensa intu bali tu asoire esako already twatakire kona ja pension yeito ngochiko nikale chebichane yebisini bita bisoako sebu chibesa toba chibesa abande bagole chipigipigi abande bachikwa bachiranyare chinyomba nigo baba bakoye igora bene ase baligania abonchereria bonsi eligosanga ase oboamo nigo babolia ekomiti ye senate gokora amonchererio ase obwango eliokoenekia obokoreri obia ase chisako
twagwatari bagari nene yokuregete kucha saba ngozi mama boga kera aina yo mwana biashara yo tegeta kokonyeka na twale komera na twale kwa ujumbe nga tumerane aigo bisi tubwatara namwe birengere rigero tukandira mu serikali na watu wanyite senate committee atoe report ya regulate amangana boda zitisako koranto ko saba kora sobwango igara bale regulate igara ubutanta n'ubororo kati ya association n'ikisako ngara ko bose bale babeire bagokonyeka gwetera omoroberio yo mbaerera obuya bwesako asebabolia abantu gwesokya asobonge elio kwegendereria mbanga kabese gitaria nagora kamoto gondo tukona kubeka kare sikaria kona kubekera matoke esako mbando ntichibesa aria sinchiri kukomerezano ekiagikana ko kyagura nake barerete gondo jenga ebituma byane na rutaime ebyomete byasana igobono amangane esako tali sako jiri cyarenge kare amangane esako yegere yitontu ndivicho teri yo montorio tamanyeti igere yo montorio manyete bari torato ko rundi chipigipigi kubwatikana no gokonyeka kurwa ase sake yo nigo bayeganeria amaya elio kogendera bosio sake ye yankonyirenje ase ngenjo mwana muna gosoma kwambe tabana babere school oyo mfom tu sake yankonyira ase ngenje ko tayange bese nagenda nakane school abana bana ndo tengambya bali na incho monyane ndo tengambyande sako yito ndo testoka endrete bono iga tutaketeke enderere na ndege enderere ngakientambe goitaniga Frida Kerubo, Ndizi TV. Frida Kerubo, Ndizi TV mbia mwana sorobochi rwa senchera yobo ikirano mwanchu mulikono gotigana nayo. Company ya Marioga na yogo sirama ngana lengeto obole mina kunyara gokinya lige semanya katabuna enoke mu yogo toka bonase county ya Kisii ne Chinsa muchinda nase Chinsa gya au ni goli tukole ya twara maigoli kubwatira mu ne company chinde elikonyara kobekemero beri na kibago chukonyara kolingolia na konyara koligerelia asokolenga obotobu weliroba omujigo yoni gokolekana bono asamaga CTC asomu chobosongo hime ye county ya Kisii kolenga na bone go batebere buna oko irana nse wekerongo ki oboto weliro bani go kweire bono lige salike asorongorwa Gusii gentubatere baguchukumulekera nagotaremiye county ya Kisii konekin ngomanya bale oboto bwobu burumurikito Mildred Mumanyi agotomanya abamanyi b'ebimeli imeye county ya Kisii nigo banyora amaigilio gwetera ase kiombe kya USAID kubwaterana ne kampani ya Enokem sidiko gatie chindi chinyinge igoro yo kulenga liroba ase okumanya oborobwe liroba eyemanyakanite buna soil pH omorobelio yo ogendete okolekana ase chi county 12 ase bono barachi gokonya abalemi kumanya ekerengo kyoborobora seliroba na gukanya gokonya oborobwo elinde gokonya abalemi konyora okwama kwekerengo keigo ase bono county ya Kisii yatebire nechikubwaterana ase omorobelio yo ase ogokonya abalemi. Basically what we are doing here today is to train technicians from the different grant partners we are working with in the 12 counties, but especially with regards to soil testing, rapid soil testing activity that we are anticipate to start running out going forward. We are looking at having more than 50,000 soil tests done within a period of 1.5 months and before the farmers do their planting for the short rains. We did a demonstration here at the ATC with the long rains, and we have seen quite a huge potential with regards to farmers getting information on their soil tests, result status, and doing interventions or amendments, practices that feed into what may result into higher yields for their crops. In Tumuna Kisii County Government, Ntobuatawa Obisaba Extension Services, with our partners from KCDMS, Enokem, and Sidiko, Kolega Asiamo, so that Toligeria Mangana ya Megonde yo, Lirovelio, Ligereliwe, Lipimwe, before we recommend appropriate fertilizers, abakulima bagotumia. Nigo bateba ekerenga kiabo asokorenga oborobora seliroba nabo igo asebairera ekerengo kyoboro kelikeganirie aseliroba.
most pH in this county of Kisii is below 5.5. So therefore, by liming and providing correct recommendations, they are able to raise the pH to above 5.5, which is more appropriate for most crops. We are emphasizing on soil testing because especially the rapid pH test, because with the results we'll be able to know the nutritional availability of the soil, and also we'll be able to advise farmers accordingly. Ase kampani ya Enokem ni goba erobeirie gukora itaro yabo ase county ya Kisii elio gosemia abalemi igoro yeliroba ase bagania besokia sobonge elio kumanya igoro yeliroba. Ndochi tutware road show chitariki 21st mutinyo yo July o August 21st na 22nd na 23rd ndochi tutware soil fertility clinic. Ega ntoko sababa rimbaito amangana ara na Amayia ekaro ko igwe campaign nende moko nga mwarange liko ase mikutanere mutokoro moche mworo kigugoro ya fertility ya soil ito na kiabeire tumanye pH status ya liroba lyeito irinde zonyako watokonyo ase chinga kiecho nigo bakura bagoteba mbachikolenta amoyo aliara chigokonya gokianie kubika oboraseliroba ilio kolenta okwama no kogesa kure okwaiguru ngencho twatumikiro obo ya samatuka mange obokoro nga DAP na urea wabekiro oboraseliroba lito bono na kio togoshirikiana elinde toche na amoyo aliatari kubika so oboraseliroba lito amoyo na microbe oboyo na yara power elinde bakonyo mulimi na amoyo aliabwata madini zaidi kubwa buna togotumika oboyo bwa DAP dutogo chemene mbusuro elinde konyo mulimi kero mulimi wono kwairwa mawaidha nandi wachakine mbusirere ngia na ni gokonyore faida kuripotelia egetaseni kya Ndizi TV letaliane Mildred Momanyi Mumanyi mbiya munasoro bochurwa senchere yoboikira no moncho muliga otosuke ko chumutoga ndre kumulikira ali abaka okolekana kurwa chinkongo chionsi bono tomulekiranga mangana regete chiseme kurobolemi goika chisemi eskuru jaba mura yakiagetu maini kutoka Chinsemo chi ward ya Nyakoi me county ya Kisii una chiskuru chende tukoli ya lero ngati chiskuru chiria baba bagosieka ase tamu ya kabera na bomo yagoma nena okolekana ase tukoli ya lero soko nyara gucengera obokorere bwe skuru eyo yabereke okarabiya kobagati chiskuru chiri chiabere chikolikia anene obokorere ubiya anena sensemo ya matemo ya KCS abarai aumba ikirana sensemo yo anekurwa se wizara ye chisemi Muliketo Saron Tita na ikirane nsemejo na gutwaliga roboti rokubwatia. Then your sons and daughters, they are in same hands of teachers. Au walimu wanajaribu sana kwa sababu wanawaelekeza kila siku. Kama kuna issue tunaweza jadiliana na watoto wenu, tumekubaliana solution ya vitu vingi sio kuharibu mali. Solution ni kuongea. Total we spent 19 million on bursaries. Besides 20 million on scholarship. So that is what the government of Nyamira, together with the county assembly, which is part of the government of Nyamira, is doing to promote the standards of education. More than 54 million ambao itapeana kama pasali kwa West Mugirango na Jumawakewa. So all what we need, wala ambao watu watabenefit ni watu Mwanchumu ligereria bono ekira bono tagendrete na iyo chinga ke yagendrete ko tigara boiga samangana arengete chisemi eskuru yagesiaga boigo imeye county ya Nyamira nigo bono omwanchumu ligere boigo batoro moyegonga buno yo aseboigo baba bagukwana igoro yo kori byakorenga no mwalimu monebo eskuru yo Zakario Ndieki nigo no nabo abakago togie eskuru inagote abuna higobero bereti kwendra gokori bya anemeye county ya Nyamira Omejego ikira n'umuwaziri w'ekisemi kurwase kaunti ya Nyamira Kennedy Angwenye oyote be serikali ya kaunti ya Nyamira yerwete konyara gosira mangana rengete kisemi
Then your sons and daughters, they are in same hands of teachers. Au walimu wanajaribu sana kwa sababu wanawaelekeza kila siku. Kama kuna issue tunaweza jadiliana na watoto wenu, tumekubaliana solution ya vitu vingi sio kuharibu mali. Solution ni kuongea. total we spent 90 million on bursaries. Besides 20 million on scholarship. So that is what the government of Nyamira, together with the county assembly, which is part of the government of Nyamira, is doing to promote the standards of education. More than 54 million ambao itapeana kama pasali kwa West Mogiranga na juma wote ewa. So all what we need, wala ambao watu watabenefit. Kotikana ibono mwanchomo ligereria serituko lya gatano na endelio mwelio murai wense William Samuel Ruto nigo wanakoletaro yaye anene asorongorwa Mount Kenya haserituko lya lero niga bakagutara Chinsa mochinde maiko yogo chaketaro ya rituko lya Jumamosi ukwani tuko lya Ruto niga bakagotse abuna serikali ya Kenya kwanza nebegetemire bereseine liko nyara kwane kibuna nkuru barobokoreri boiseine na boniga kwanera anene igoro yechinkwana echiwano cyawe cyo chakarero se gati ya serikali na boigo nsemo yo kwamira serikali asana na bate abuna nsemo ya Kenya kwanza derigo chigitabirana handshake anachinkwane chichigendrete gati ya Azimio na boigo na Kenya kwanza. Omurai wense Dr. William Samuel Ruto ni gasingerere gukaningana ya handshake gati ya serikali nensemi kwamiria serikali ya Azimio la Umoja One Kenya na otababuna Azimio nigebwate merobero yo gutrubania oburai wense askari atebire kirenga kiabekenene bune serikali no koreta magendro asaba na nchi. Walilete fujo kwa Moi wakapatiwa cooperation. Wakakuja wakasumbua mzee wetu Kibaki mpaka wakawapatia nusu mkate. Wamekuja wakazungusha Uhuru mpaka wakaenda na handshake. Mimi nawatangazia mapema mchana. Hii ya hasla hii. Hiyo wasahau na wasahau. Kwa hii serikali hakuna handshake. Hii serikali hakuna nusu mkate. Ile mazungumzo iko ni vile vijana hawa watawapangia ajira. Vile Kenya tutazalisha uchumi. Vile tutafukuza umaskini. Vile tutashughulika na matibabu ya wananchi, Kenya ibadilike. Ama namna gani? Ruto yorenge aseritkoria erio mwerio asetaro ya matukatano imeyorogongorwa Mount Kenya ni goritkoria lero aigore mirobero ao gatia benyagetari ya Narumoru level 4 me county ya Nyeri asane kebune nyagetari eyo ne chigotware binto byonsi byo gutumika sobobwenya na boigo abanyagetari na bakore mirimo baisaine asenchera yo gwikirania obokoreri borobya. Tumeweka karibu shilingi milioni 700 tayari. Tutatafuta milioni 150 ingine ya kumalizia equipment yote ya hospitali hii. The national government is going to support the county government of Nyeri in making sure that there are additional medical personnel and health personnel ili hospitali yenu iweze kuwashughulikia na mahitaji yenu yote ya mambo ya afya. Omukonyi b'omurai wense Rigathi Gachagua nigo abamochia bare bakogosie taro y'omurai wense asensemo ya Mount Kenya na goteba nigo bari nekirenga kia magendero yo gukonya bananchi. Saa hii wanapiga kelele Nairobi ati rais amekuja hapa kwa mlima ati hatakiwi kukuja. Ati wanasema ati rais ameanza campaign hii kuleta hii mradi ni campaign. Wanataka aende wapi? Sasa hao wako kwa mambo ya sufuria kwa kichwa. Rais wetu ako kwa kazi na kuja kutembelea matajiri wake ambayo walimpatia kazi. Iko makosa amefanya? Omubungo Kiharu Ndindi Nyoro nigatoye gatie mirobero ya magendero n'umurai wense anene ensemo yo gukini oburemi. Umeteremusha bei ya fertilizer from 7,000. Sasa wakulima watakuwa wananunua 2,500 peke yake. Rais wetu pia jana umetangaza ya kwamba maziwa lazima wakulima waongezewe bei ya maziwa na kuagiza jana wakulima wasilipwe below 50 shillings per liter kwa ile maziwa wanalima hapa kwetu.
Omugavana we county ya Kirinyaga Anne Waiguru niga mwakira rutombia mono asogosira beirega kurwase county ya Kirinyaga anene asense moyo chenu. Mimi nakushukuru sana kwa support umenipatia kwa health. Na kule Keregoya tulifungua hospitali. Hapa Kirinyaga tunajenga hospitali, tunaitoa level 3, tunaipeleka level 4. Ruto Baigo nigaine kiabune serikali nebegete mirobero yo gokonya basae kwenyorera emirimo ero wekonya aso murobero o affordable housing oyoboigo achakiase Chinsemo au gati abo county ya Kirinyaga na boigensemo ya Thika imeye county ya Kiambu. Tumekubaliana na wabunge wote ya kwamba kupitia kwa digital platform kila ward tuweke ICT hub mahali vijana hawa watafanya kazi kwa kompyuta na kwa mtandao. Kwa ripoti ya Ndizi TV ninche Evelyn Osero. Biyamono umurikito Evarino Osero hasoroboti rwase nchira yoboyekera no moncho umurikire bono gosuka mutwege ikarege tangane ky'abantu 10 iwono gyakolekana litukulia lero ekibono kebwatere ntiansemeria yo kwameria serikali Azimio One Kenya nabayigobono ne serikali asabagendrete kumurekera anene igoro yo kugania gwa Azimio asebono babete bakwameria obokoribwe serikali nyorwana nsemeria yo kwameria nige korwa ose korawa no yo reumrewe kyama kyawe Pastor Kalonzo Musyoka nabo gobono na bwatani bande hao bono bagendete kwegerera omo Kenya nigo chinga kichibono asensemeri ya serikali ekorawa noyo orumuraibu abangase bunge Kimani Chungwa oikolendo otaikirana asege karaoke litukulia lero kolengana Stephen Kalonzo Musyoka nigo bonate beruna warobuna Azimio mbali gochugwanchera na amangana lingate handshake kolendo kwani kwaba nkulibuna omo Kenya botambe anyale goikiranigwa okwani kwaye asiri tukuli tangani mbatu alege kareki yakolekana ase enyombeli ya of Kenya. We undertake to regularly and honestly update the people of Kenya on the developments throughout this process. And number 6, respect and uphold the dignity of all our participants and Kenyans in the dialogue. We shall not negotiate, and this is important for us, for any form of power sharing with the Kenya Kwanza Alliance or put any personal interest ahead of the interests of our people. Fellow Kenyans, we ask for your continued prayers and support so that we may find a lasting solution to the challenges that bedevil our nation. May God bless Kenya. Asanteni sana. So, over to you, my dear sister. Thank you very much, Your Excellency. The honorable members here present, and the media, good afternoon. I'm here to represent our team leader, the Honorable Kimani Ichung'wah, who unfortunately got held up in Nyeri, and due to the bad weather he couldn't get to fly in time, but is now airborne. We expect that he should be here shortly. I'm Cecily Mbarire. I am the governor for Embu County. But I'll just say that we are here as the Kenya Kwanza team because we know that our country is more important than any one of us. And we've been sent here by the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, to come and sit with our brothers to find a solution to the issues that are being brought on the table. Mwanchumuli karaibona gendete kiombe getenete okuregwa kwemeshara SLC nikono gyate bire kyamukirige tambukiro anaso kunyara kuba mentengeria abakolimeri mu beserikali gati yekerango gyaisano naibirego ikekerengo gyikumi asemia kolengana ne kiombe kinigo gyate bire buna kilomutini ko bagutumeka shilingi bilioni emerongebere naye munu gutesa nebere aso kuba kana chibesa abakolimeri mu beserikali nana bakolengana ne kiombe kinigo gyate bire no murai Vincent gagotigara konyora chibesa ichibono chire milioni monuguta inyenye nabo igobono mokonyo muri Vincent garatigara konyora milioni monuguta ibere gati chibesiri bagwakana inyirabono nengana buri tangani konyora muri Vincent William Samoei Ruto abereka gutugutirare ebo igo yabaga koegwo koboko no mokonyo muri Vincent Rigadi Gachagua. State corporations, most of them will be frozen because they are at an average of 89th percentile. But remember, what we have given you is an average. It doesn't mean they are all at 89th.
Indeed, there are state corporations that are below 50th. So the amount that you saw there that we shared earlier means that for state corporations that are really way below, then there will also be a review on a case-by-case basis. Can we specify at this point which ones we can share later if we need to, but actually that's the message, that for those that are way below, there will be a review. Commuter allowance is this being reviewed? No. The reason is a question about affordability. Yes, we do acknowledge that cost of living will impact all elements of remuneration, including commuter. However, we've been taken through the economic realities by the CS. So going by the realities on the ground, we cannot afford to make that review. I listened to Rain here, Megich. She was even saying that the salary structure is 7.4% of GDP. But actually, what she should be saying, it is actually slightly over 50% of tax revenue, because that's where we pay the salaries, and the wage structure is based on tax revenue. Currently, we are actually generating 15.8%. That's our target. 15.8% of GDP is actually, that is what the tax effort or tax revenue is all about, tax to GDP. So you're actually saying out of that you're getting 7. Mwanchumo ligiribono ekero togendrete gosuka gochibosione libono omwaziri ubulindo emekithire kindiki asiritu kulia nigekirana ase bunge elikonyara koerera igoro yomurubero koine kiwoma yakentebuna world koina kolengana kindiki nigate biro serikali na wajale goso yoboba kubwate kanenchiro murubiro jolenge okiranigwa ase kolende ate biro buna serikali nebegetemiro bilisene koine kibuna obisibombo iyo bonde bwensi bomo Kenya obono burabe bogosoki gwago chiase Chinsa chisiko ana bonigate biruna mbagandre kubwatira namo nebyombe binda naso kunyara gokinya mangana alenge tobo koribo chinjere chekerero azana ate abori abakenya babasa goso ibwoba anigoro yo bisibwabo obone ate bira serikali nene kibuna nkobolendere asoko bwatira na amo ne chiwizara chinde. This is my fear, Honorable Speaker, that unless maybe you can accommodate all the agencies here, I would have suggested, because the members have raised very valid issues and I agree with them, this is a very serious national issue. We believe that what happened on the e-Citizens platform was an attempt to hack, was not really hacking, but there was a serious attempt to hack into the system. We have taken serious upscaling of the system under the NC4 arrangement, which brings together the Interior Ministry as the coordinating agency, Department of Defense, ICT, and NIS. And I want to assure the people of Kenya, we should not fear technology, but we should be very alert so that technology does not bring our national interest into disarray. So, Honorable Speaker, I think there is no cause of alarm on both issues, the WorldCoin issue, the issue of the attempted hacking into our e-Citizen platform. We are alert and we remain amenable to the input of parliament. Teotira numu anchumo roboti urubono rolengeta mangana yechi semi ya wasumuli kito sara nyarangio ntita abaga kuruarigania ananegoro yogo kulia biyase skuru ya tumaini kiage gotoka se wodi ya nyakoe asabu watani awa waikirana anaba ibodi ni kubaboli wako waikanga abana babo chinga kiechiga basieka asetamu ya kabe roboti uru asenchira yobo ime. Justice give our shield and defender. Naba muraba kiage Tumaini Boys High School abo baigora omorobelio bene bokwena nibyegwa nabo igokwe gosemelia chinga kibagendrete na masomo abo. Pastor Eliakim Maeta nere nigacha kyomorobelio yo asarolingana lyenkoro asekirenga kialenge ogokinia embwa engia gose developing a winning attitude asatebya bamurabu kwerenda bya. Look at how you can develop your attitude. I have 4 steps
I have 4 steps. In these 4 steps, we are going to look in the Bible on how some people who were sent to go and spy the land of Canaan to bring a report. Omworokio monene bw'esukuru eyo ayo Samuel naru mugano moke igoro ng'andi esukuru ya chagete na ninki kaireire abamurabu gokorabya. This was the boys boarding. There is a boys boarding only school which was founded in 2011 to cater for the boys with average KCP marks and those who could not fit in public schools with the huge enrollment due to 100% transition policy in primary and secondary schools. I can congratulate them for the support through prompt payment of school fee that has made the running of the school smooth and efficient. Abatananari be county asamana echisemi abageni besko n'abakwani au nigo baba murabu moyo asoko batebya omukianoro ase okwegendereria asobogima. Place is a role model, in fact, in Kisii County and in Nyamira County. Once you are here, you will all go to university. Talian nsemo ya masomoka abamurabu nigo bakorobya kigima ase nsemo ya matera nebinto binde wose extracurriculum activities. Upesi kuwachukua mbinguni mkapumzike, naja upesi kuwachukua mbinguni mkapumzike. Maji yake tumaini ya waletile shairi lenye mada wasafiri na mkeni daraja 111 ja na Abdulatif Abdalla, karibuni. When the fans are low and the deads are high and you want to smile but you have to sigh, when care is pressing you down a bit, rest if you must, but don't you quit. Director Bweskuru Dr. Joseph Kiage oyotare ngororo nigono nyanabo enkwana ya kwanwa amono mwalimu monene oyo Samuel. Wakemea sipendi wakinijia ya watu jisemea midomoni kuwatia la kwake ulimezea kama atasimulia mgonjwa upata tiba mdaku upata nini. Omokia amo nechimbwa chingia asabana baito na kige kuirera abana bakorabya ase chiskuru buna litkolya lero eskuru ya Kiage Tumaini Boys asaba murabu babeire bagokorabya asamatemo manene uchakera umwaka w'ekirwibere na 11 chingaki eskuru ya Chagete wikamono umwaka w'ekirwibere na 2023 ekera abana abo bagochwikaranza nainde asamatemo manene. Ginko reporter ya egetaseni kia Ndizi TV nchini gonkoro kwa Sara Nyarangi on Twitter. Yono mwancho moligeria sorobo choruo no Sara Nyarangi on Twitter senchira yobo ikerano wikiraga bono nganchere nyakiro musumali amangana majya senchira yobo ikirano kugana kwa wana twakomanyiria mange ekero bono Chinsa chige bono chia bono margo wali wana twabwatira nasobwa mwana bali kibaito nayo moligeria asogochora ko yatengera ku Ndizi TV nko wakirambye mono jireka na 50 chia butukire Chinsa ni Isato chia bono botuko buna botambe gendera gotobwate gwetena semeli mtandao ensemo ya Facebook Ndizi TV News digital na bagensemeli ya YouTube na bogotena buna Ndizi TV News tobase kweba gotobwate se website yetu na www.ndizitv.net eliwe manyi ayuamo na yanda mange twaro buligerio buyo moncho muligeria oriyo karetera gwetera somo no wimanyerio higakuru kwa Joshua Auta ekero kali petro na mokera ne kichibi chamu neli gicha wikera senchire bwene tatomena litukolinda SMS ya mangana mayeri tira ne nchenkuru kwa Vincent Onyancha.